Gloire à Dieu. Chwała Bogu. Gloire à Dieu. Chcielibyśmy dzisiaj rozpocząć dzisiejsze nabożeństwo Nous voulons commencer le culte d'aujourd'hui. i chcielibyśmy rozpocząć takim pewnym wspomnieniem pewnego wydarzenia, które miało miejsce 2000 lat temu. Et nous voulons commencer à vous rappeler avec une histoire qu'il y a eu il y a 2000 ans. Przeczytamy taką krótką historię, która znajduje się w Ewangelii Świętego Jana, 12 rozdział. Nous allons lire une courte histoire qui se trouve dans l'évangile de Jean, chapitre 12. Dzisiaj w większości świata obchodzi się niedzielę. Aujourd'hui, dans la plupart du monde, on fête le dimanche, Niedzielę palmową. le dimanche des rabots. I podczas tej niedzieli, tak jak czytamy, będziemy czytać, zobaczymy, jak ludzie zachowywali się do tego, kiedy Jezus Chrystus wjeżdżał do miasta. Et aujourd'hui, nous allons voir comment les gens s'est comportés quand Jésus-Christ arrivait à Jérusalem. I czytamy 12 rozdział od Nous allons 12 lire- wersetu. Nous allons lire le chapitre 12 à partir du verset 12. Nazajutrz liczna rzesza, która przybyła na święto, usłyszała, że Jezus idzie do Jerozolimy. Nabrała gałązek palmowych i wyszła na niego spotkanie i wołała: Hosanna, błogosławiony, który przychodzisz w imieniu Pańskim, Król Izraela. A Jezus, znalazłszy ośle, osiadł na nie, jak napisano: Nie bój się, córko syjonska, oto Król Twój przychodzi, siedząc na źrebięciu oślicy. Tego początkowo nie rozumieli uczniowie Jego, lecz gdy Jezus został uwielbiony, wtedy przypomnieli sobie, że to było o Nim zapisane i że to uczynili dla Niego. Amen. Le lendemain, une foule nombreuse de personnes venues à la fête apprit que Jésus se rendait à Jérusalem. Elles prirent de branches de palmier et allèrent à sa rencontre en criant « Hosanna, béni soit celui qui vient au nom du Seigneur, le roi d'Israël ». Jésus trouva un ânon et s'assit dessus, conformément à ce qui est écrit. « N'aie pas peur, fille de Sion, voici ton roi qui vient assis sur le petit d'une ânesse ». Sur le moment, les disciples ne comprirent pas ce qui s'est passé, mais lorsque Jésus fut dans sa gloire, ils se souviennent que ces choses étaient écrites à son sujet et qu'on les avait faites pour lui. Wiemy i znamy historię, to co się wydarzyło następnie. Nous connaissons ce qui s'est passé ensuite. Tego dnia wszyscy ludzie wyszli, aby przywitać Jezusa Chrystusa. Ce jour-là, tous les gens sont sortis pour accueillir Jésus-Christ. A tydzień później ci sami ludzie krzyczeli, aby poszedł na krzyż. Et une semaine plus tard, les mêmes gens criaient qu'il doit aller sur la croix. I tak naprawdę dzisiaj, tego popołudnia, Et en vérité, cet après-midi, każdy z nas chacun de nous, pewnego dnia stanie przed Jezusem Chrystusem. un jour sera devant Jésus-Christ. I tego ranka każdy z nas może zadać sobie pytanie. Et ce matin, chacun de nous peut se poser une question. Jaką postawę przyjmę? Comment je serai? Jaką postawę przyjmę? Quelle posture j'aurai devant? Możemy sobie wyobrazić. On peut s'imaginer, Możemy sobie wyobrazić, że będziemy klęczeć. on peut s'imaginer qu'on sera à genoux. Możemy sobie wyobrazić, że będziemy Go wielbić. On peut s'imaginer qu'on va le adorer. Albo po prostu będziemy w ciszy. Ou tout simplement, on sera dans le silence. Chciałbym zachęcić Ciebie do wejścia w uwielbienie, w pierwszą pieśń. Je voudrais t'encourager de rentrer dans la louange. Pieśń, która mówi: wyobrażam sobie. Le chanson qu'on va chanter dit « J'imagine ». Wyobrażam sobie, jak to będzie, gdy przyjdzie czas razem z Tobą iść. Wyobrażam sobie, kiedy spotkam Cię twarzą w twarz i zachwycę się. Wyobrażam sobie, wyobrażam sobie, co poczuje moje serce, otoczone chwałą Twą, czy zatańczę przed Twym tronem,
czy uciszę duszę mą, czy upadnę na kolana i w pokorze będę stać, czy zaśpiewam Alleluja, czy w milczeniu będę stać. Wyobrażam sobie, wyobrażam sobie, wyobrażam sobie, gdy nadejdzie dzień w Twej światłości, Panie, znajdę się. Wyobrażam sobie, że na wieki już tylko Ciebie chwalić będę mógł. Wyobrażam sobie, wyobrażam sobie, co poczuje moje serce, otoczone chwałą Twą, czy zatańczę przed Twym tronem, czy uciszę duszę mą, czy upadnę na kolana i w pokorze będę trwać, czy zaśpiewam Alleluja, czy w milczeniu będę stać. Wyobrażam sobie, wyobrażam sobie, co poczuje moje serce, otoczone chwałą Twą, czy zatańczę przed Twym tronem, czy uciszę duszę mą, czy upadnę na kolana i w pokorze będę stać, czy zaśpiewam Alleluja, czy w milczeniu będę stać. Wyobrażam sobie, wyobrażam sobie. Wyobrażamy, Panie, sobie, jak to będzie. Co poczuję? Co poczuje moje serce, otoczone chwałą Twą, czy zatańczę przed Twym tronem, czy uciszę duszę mą, czy upadnę na kolana i w pokorze będę spać, czy zaśpiewam Alleluja, czy w milczeniu będę stać. Wyobrażam sobie, wyobrażam sobie. Panie Jezu, dziękujemy Tobie. Co poczuje moje serce, otoczone chwałą Twą, czy zatańczę przed Twym tronem, czy uciszę duszę mą, czy upadnę na kolana i w pokorze będę trwać, czy zaśpiewam Alleluja, czy w milczeniu będę stać. Wyobrażam sobie, wyobrażam sobie. Alléluia, Panie Boże. Jesteś wielki, Panie. Tu es grand, Seigneur. Dziękujemy Tobie, Panie Boże, że jesteś wielkim Bogiem, który zamienia wodę w wino, Panie. Nous voulons te remercier, Seigneur, que tu es grand, Seigneur, que tu es puissant. Zamieniłeś wino, ślepi przy Tobie znów widzą, któż jest jak Ty. Tylko
Bóg jest z nami, któż jest przeciwko nam? Jeśli nasz Bóg jest przy nas, już nic nas nie zatrzyma. Jeśli nasz Bóg jest z nami, któż jest przeciwko nam? Jest przeciwko nam. Nasz Bóg jest wielki, nasz Bóg jest silny. Boże, nikt inny nie równa się z Tobą. Nasz Bóg uzdrawia, jest wszechmogący nasz Bóg, nasz Bóg. Nasz Bóg jest wielki, nasz Bóg jest silny. Boże, nikt inny nie równa się z Tobą. Nasz Bóg uzdrawia, jest wszechmogący nasz Bóg, nasz Bóg. Jeśli nasz Bóg jest przy nas, już nic nas nie zatrzyma. Jeśli nasz Bóg jest z nami, już jest przeciwko nam. Jeśli nasz Bóg jest przy nas, już nic nas nie zatrzyma. Jeśli nasz Bóg jest z nami, już jest przeciwko nam. Już jest przeciwko nam. Już jest przeciwko nam. Już jest przeciwko nam. Nasz Bóg jest wielki. Nasz Bóg jest wielki. Nasz Bóg jest silny. Boże, nikt inny nie równa się z Tobą. Nasz Bóg uzdrawia, jest wszechmogący nasz Bóg, nasz Bóg. Nasz Bóg jest wielki. Nasz Bóg jest silny. Boże, nikt inny nie równa się z Tobą. Nasz Bóg uzdrawia, jest wszechmogący nasz Bóg, nasz Bóg. Jezus Chrystus Panem moim jest. Chcemy wyznać, że Jezus Chrystus Panem naszym jest. Nous voulons confesser que Seigneur Jésus est notre Seigneur. Jezus Chrystus Panem moim jest. Alleluja. Jezus Chrystus Panem moim jest. Alleluja. Jezus Chrystus Panem moim jest. Alleluja. On kocha mnie, On kocha mnie. Alleluja. On kocha mnie, On kocha mnie, alleluja. Jezus Chrystus moim Panem jest, alleluja. Jezus Chrystus moim Panem jest, alleluja. Jezus Chrystus moim Panem jest, alleluja. On kocha nas, On kocha nas, alleluja. On kocha nas! On kocha nas, On kocha nas, alleluja. Jezus Chrystus naszym Panem jest. Jezus Chrystus naszym Panem jest, alleluja. Jezus Chrystus naszym Panem jest, alleluja. On kocha nas! On kocha nas, On kocha nas, alleluja. On kocha nas, On kocha nas, alleluja. Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie na zielonych niwach.
Le Seigneur est notre berger. Pan jest pasterzem moim. Pan jest pasterzem moim i czego mi nie braknie, na zielonych piwach paście mnie, na spokojne wody mnie prowadzi i duszę mą pokrzepia i wiedzie mnie ścieżkami sprawiedliwości swojej. Choćbym nawet szedł ciemną doliną, tak się nie ulęknę, boś Ty ze mną. Łaska Twoja i kwit Twój mnie pocieszają. Dzisiaj przyszliśmy na to miejsce, kochany Ojcze, aby uwielbiać Ciebie. Nous sommes venus aujourd'hui ici, Seigneur, pour t'adorer. Spójrz, to Ojciec nasz, swym dzieciom oddał wszystko to, co miał. Na dnie każdego serc słychać szept Jego miłości. Co Życiec nie liczy się, przy nim słońce jest jak noc. Najlepszy Ojciec, tylko On tak kocha nas. Spójrz, to Jego Syn, baranek jak Lwem nazwany był. On stał się jednym z nas, byśmy mogli poznać Dawcę. Niewinny dał na siebie wszystkie z win, zbawienie z Jego krwi. Jezus nasz Mesjasz, z miłości do nas zmarł. Lecz to nie koniec, po 3 dniach od zmartwychwstał. Uwielbiaj Go, uwielbiaj Go.
żyjący we mnie święty Boży Duch. On jest pomocą mą, przypomina, co jest prawdą. Oświetlaj wszystkie drogi duszy mej, zanim czas mój skończy się. O Duchu Święty, zmieniaj mnie dla chwały Twej. O Duchu Święty, niech Twa wola spełnia się. Uwielbiaj Go, uwielbiaj Go, bo jest tak dobry, bo jest tak dobry. Uwielbiaj Go, uwielbiaj Go, bo jest tak dobry, bo jest tak dobry. Uwielbiaj Go, to Bóg, który był i przyjdzie znów, wypełni się odwieczny plan na ziemi tej. On przyjdzie tu w obłoku chwał. Podnieśmy głos, z naszej czci jest Jego tron. Zabierze nas Bóg Pan, tam gdzie nasz dom. Zabierze nas Bóg Pan, Tam gdzie nasz dom. Zabierze nas Bóg Pan, tam gdzie nasz dom. Dziękujemy Ci, Panie Boże, za Twoją łaskę, za tą obietnicę, Panie, że pewnego dnia nas zabierzesz do siebie. Jak to wielki jest przywilej stać i być w obecności Bożej. Comme c'est un grand privilège d'être dans la présence de Dieu. Jak to wielki jest przywilej, że możemy przebywać w Jego obecności, Comme c'est un grand privilège d'être dans sa présence, gdzie możemy Go uwielbiać, gdzie możemy Go wywyższać, où on peut l'adorer, où on peut le glorifier, gdzie przez jeden moment możemy poczuć niebo na ziemi. où pendant un petit moment on peut sentir le ciel sur la terre. To nie jest nasza zasługa. Ce n'est pas grâce à nous, To nie jest to, że jesteśmy specjalni, ce n'est pas parce qu'on est spécial,
ale to jest to, że Jezus Chrystus Mais c'est parce que Jésus-Christ, pewnego dnia un jour, postanowił il a décidé zapłacić olbrzymią cenę de payer un prix très fort, swojego życia. le prix de sa vie. I tak jak z samego początku wspominałem, Et comme au début je disais, że pewnego dnia wszyscy wyszli naprzeciw Niego, aby Go przywitać jako Króla. qu'un jour, tout le monde est sorti pour le saluer autant qu'un roi. A po krótkim czasie Et après un court temps, wszyscy ci ludzie, tous ces gens, albo może jakaś część tych ludzi, ou en tout cas une grande partie de ces gens, krzyczała bardzo mocno na krzyż. criaient sur la croix. Wiecie, Jezus był Bogiem i mógł zawsze wycofać się. Vous savez, Jésus était Dieu, il aurait pu faire marche arrière. Ale On wziął swój krzyż. Mais il a pris sa croix. Co to jest wziąć swój krzyż? Qu'est-ce que ça veut dire, prendre Wziąć sa swój croix? krzyż to znaczy Ça veut dire wypełnić wolę Boga w swoim życiu. accomplir la volonté de Dieu dans notre vie. Jezus Chrystus wziął swój krzyż. Jésus-Christ a pris sa croix. Zapłacił olbrzymią cenę, Il a payé un prix très fort abyśmy dzisiaj mogli być na tym miejscu. pour qu'aujourd'hui nous puissions être ici. Abyśmy mogli śpiewać, uwielbiać, głosić o Nim, modlić się o chorych ludzi. Pour pouvoir adorer, chanter, prier pour les gens malades. Wszystko to jest dzięki temu, że Jezus Chrystus powiedział tak dla swojego Ojca. Tout ça, c'est parce que Jésus-Christ a dit oui à son Père. Aczkolwiek zanim to się wydarzyło, Mais avant que ça arrive, zebrał 12 apostołów, il a pris les 12 apôtres, przygotował wieczerzę. il a préparé la table du Seigneur, Łamał, il brisait le pain, dzielił go, il partageait dzielił le vin, Powiedział, to jest ciało moje, et il a dit, ceci est mon corps, które za wielu jest wydane. qui est donné pour tout le monde. I przeczytamy z pierwszego listu świętego Pawła do Koryntian. Nous allons lire la première lettre aux Corinthiens. Chciałbym poprosić też Łukasza i Paulinę, aby przyszli tutaj do przodu, następnie pomodlili się o chleb i wino. On demande aussi à notre sœur et notre frère de venir ici devant pour prier pour le pain et le vin. Albowiem ja przyjąłem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, której był wydany, wziął chleb, a podziękowawszy złamał i rzekł: bierzcie, jedźcie, to jest ciało moje za was wydane. To czyńcie na pamiątkę moją. Podobnie kielich po wieczerzy mówiąc: ten kielich to nowe przymierze we krwi. To czyńcie, ilekroć pić będziecie na pamiątkę moją. Albowiem ilekroć ten chleb jecie i z kielicha tego pijecie, śmierć Pańską zwiastujecie, aż przyjdzie. Przeto ktokolwiek by jadł chleb i pił z kielicha Pańskiego niegodnie, winien będzie ciała i krwi Pańskiej. Niechże więc człowiek samego siebie doświadcza i tak niech je z chleba i z kielicha tego pije. Albowiem kto jej pije niegodnie, nie rozróżniając ciała Pańskiego, sąd własny jej pije. Dlatego jest między wami wielu chorych i słabych, a o niemało zasnęło. Amen. En effet, j'ai reçu du Seigneur ce que je vous ai transmis. Le Seigneur Jésus, la nuit où il a été arrêté, a pris du pain. Après avoir remercié Dieu, il a rompu et dit: prenez, mangez. Ceci est mon corps qui est rompu pour vous. Faites ceci en souvenir de moi. De même, après le repas, il a pris la coupe et dit: cette coupe est la nouvelle alliance en mon sang. Faites ceci en souvenir de moi toutes les fois que vous en boirez. En effet, toutes les fois que vous en mangez ce pain et que vous buvez de cette coupe, vous annoncez la mort du Seigneur jusqu'à ce qu'il vienne. C'est pourquoi celui qui mange ce pain ou boit les coupes du Seigneur indignement sera coupable envers le corps et le sang du Seigneur. Que chacun donc s'examine lui-même et qu'ainsi il mange du pain et boive de la coupe, car celui qui mange et boit sans discerner le corps du Seigneur mange et boit un jugement contre lui-même. Oto też słowo jest bardzo wyraźne. Voici cette parole qui est très claire. Myślę, że każdy z nas Je pense que chacun de nous powinien zrobić refleksję we własnym życiu, devrait faire une w réflexion swoim sercu. dans son cœur. Nikt nikomu tu nie zabroni podejść do wieczerzy. Il n'y a personne qui va vous interdire à venir à la table du Seigneur. Nikt nikogo nie będzie namawiać, aby to zrobić. Personne va vous encourager à venir non plus. Ale jedyną rzecz, którą chciałbym was poprosić, abyśmy przygotowali swoje serce. Mais je voudrais vous demander que chacun puisse préparer son propre cœur Sprawdzili, w jakim miejscu ona jest. et vérifier à quel endroit nous sommes. Amen. Amen.
serca za Twoją ofiarę, którą uczyniłeś dla mnie i dla nas wszystkich, Boże. Dziękuję Ci za Twoją przelaną świętą krew, za Twoje zbiczowane ciało, Panie, że wytrwałeś do końca i się nie cofnąłeś. Dziękuję Ci za Twoją miłość, którą każdego dnia mogę oglądać. Dziękuję Ci za to, że jesteś wierny, jesteś cierpliwy i nigdy się nie cofasz. Dziękuję Ci za to, że w Tobie jest tylko więcej. Błogosławię każdą osobę, która przyjmie tą pamiątkę. Bądź błogosławiony, Tobie będzie oddana wszelka chwała w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Panie Jezu, ja Ci dziękuję za ten przywilej, że mogę tu być, że mogę Ci oddać chwałę. I dziękuję Ci za Twoją ofiarę, za Twoje ciało, Panie Jezu, które Ty oddałeś za nas z miłości, za każdy nasz grzech, za każde nasze przewinienie. I ja Ci dziękuję za to, że wykonałeś tak wielki, ogromny gest, który raz na zawsze, na wieki wypełnił to, co Bóg chciał, co było zgodne z Jego wolą. I ja Ci dziękuję za Twoje posłuszeństwo, Twoją miłość i oddanie do nas, do każdego z nas i do mnie, Panie Jezu, i że Ty mnie tu postawiłeś. Dziękuję Ci. Daję Tobie wszelką chwałę. Dziękuję Ci za Twoją ofiarę. Panie Jezu, chcę Cię kochać jeszcze bardziej. Dziękuję Ci za wszystko, co Ty dajesz. Niech Tobie będzie oddana wszelka chwała na wieki i wieków. Amen. Nasz Ojcze niebieski, święć się imię Twe. Twe królestwo niech przyjdzie, Twa wola spełni się. Twe królestwo na ziemię niech stąpi. Niech stąpi Twe królestwo na ziemię. Niech stąpi, niech Nasz Ojcze niebieski, święć się imię Twe. Twe królestwo niech przyjdzie, Twa wola spełni się. Twe królestwo na ziemię niech stąpi, niech stąpi. Twe królestwo na ziemię niech stąpi, niech stąpi. Halleluja. Dziękujemy grupie. Merci au groupe de louanges. Dziękujemy za ten czas Merci pour ce temps prowadzenia nas w uwielbienie. de nous faire entrer dans Ale la uwielbienie to louange. nie jest tylko śpiew.
Mais la louange, c'est pas seulement chanter. To nie jest tylko kiedy śpiewamy, Ce n'est pas seulement quand on ale chante, to jest całe nasze życie. mais c'est toute notre vie. Również możemy dzisiaj uwielbiać tym, aby słuchać Słowo Boże Aujourd'hui, on peut aussi adorer en écoutant la parole i oczywiście wdrażając je w nasze życie. et en mettant cette parole de Dieu dans nos vies. Mamy wielki przywilej dzisiaj goszczenia naszego pastora przełożonego, Nous sommes honorés aujourd'hui par la présence de notre pasteur principal i jego małżonki. et sa femme. Chcielibyśmy Wam podziękować i przedstawić Wam Nous voulons vous remercier i też przedstawić pastora, et aussi présenter le pasteur, pastora Dawida Van de Puta, le pasteur David Van de Put, który dzisiaj chciał przyjechać, aby podzielić się tym, co Bóg mu położył na serce. qui est venu aujourd'hui pour partager ce que Dieu lui a mis sur son A cœur. więc pastorze, zapraszamy Ciebie On vous invite. i oddajemy Tobie czas. Niech Cię Duch Święty prowadzi w mocy i sile. On vous donne la parole et que l'Esprit Saint vous conduit. Merci Lucas. Dziękuję, Łukasz. Quel privilège c'est d'être parmi vous. Jaki to jest honor, żeby być pomiędzy wami. Oui, effectivement, dans ce temps de défi, Tak, to jest taki trudny czas. donc l'Église doit briller. Kościół musi błyszczeć. Je vais juste faire allumer mon iPad s'il veut bien. Zapalę tylko swój iPad. Alléluia. Halleluja. Dieu est bon, n'est-ce pas? Bóg jest dobry, prawda? Alors, pour ceux qui nous regardent en live, sachez qu'on a une grande salle qui est presque vide. Ludzie, którzy nas oglądają z drugiej strony ekranów, wiedzcie, że sala jest prawie pusta. Et pour faciliter les choses, la caméra se trouve là, I żeby było łatwiej, kamera się znajduje mais tutaj, les gens se trouvent là-bas. ale ludzie, którzy są obecni, siedzą tam. Alors, si je regarde un peu par là-bas, c'est normal. Więc jeśli będę się patrzył w tamtą stronę, to jest normalne. Ou alors, je vais demander à tout le monde de bouger, mais ça, non, ça vaut pas le coup. Albo jeśli nie, to wszyscy muszą się przesiąść. Alors, le titre de ma prédication aujourd'hui, Więc tytuł mojego kazania dzisiaj c'est Ne te laisse pas surprendre. nie daj się zaskoczyć. Et avant de rentrer dedans, peut-être on va juste prier ensemble. I zanim zaczniemy, pomodlimy się najpierw. Seigneur Jésus, nous voulons te remercier pour ce temps qu'on peut passer ensemble, Panie Jezu, dziękujemy Ci za ten czas, który możemy razem spędzić, pour la liberté que nous avons encore de pouvoir nous réunir même en petit nombre, za wolność, że możemy się spotkać nawet w tak małym gronie, pour la grâce que nous avons d'avoir aujourd'hui les réseaux sociaux, YouTube et tous les moyens de pouvoir communiquer en dehors de ce bâtiment. za łaskę, że możemy się komunikować przez internet, YouTube i wszystkie inne możliwości. Nous voulons avoir une pensée toute particulière pour tous ces techniciens qui travaillent aujourd'hui, Dziękujemy też wszystkim technikom, którzy pracują dzisiaj, tous ces ingénieurs de son, wszystkim inżynierom głosu, afin que ton peuple puisse entendre la parole. żeby Twój lud mógł usłyszeć Twój głos. Nous te demandons de les bénir maintenant. Błogosławimy ich Et teraz. bénis ta parole maintenant aussi, qu'on va partager ensemble. Błogosław, Panie, też słowo, które będziemy dzielić razem. Alléluia, amen. Halleluja, amen. Donc, comme vous le savez, donc l'Église évangélique polonaise fait partie d'un réseau d'églises en Belgique. Jak o tym wiecie, Polski Kościół Ewangeliczny w Belgii jest częścią większego sieci. Elle fait partie d'une grande famille qui s'appelle Antioche, I, ta duża rodzina nazywa się Antioch et qui forme 120 églises plus ou moins, i która jest zbudowana ze 120 kościołów mniej więcej. 8500 membres. 8500 członków. Et l'église polonaise avec Lucas et Marthe, I polski kościół z Łukaszem i z Martą donc font partie de cette famille. są częścią tej rodziny. Et la parole que je voulais partager, c'est une parole que le Seigneur m'a donnée juste au mois de février, plus ou moins. Słowo, które chciałbym się dzisiaj z wami podzielić, to słowo, które Bóg dał mi mniej więcej w lutym. Et on viendra sur cette partie-là, mais je voudrais vous introduire le message en lisant 1 Pierre 4, 12 à 13. I dojdziemy do tej części, ale najpierw chciałbym zrobić wstęp, czytając pierwszy list 1 Pierre 4, Piotra, rozdział 4, 12 à 13. werset 12-13. Et donc dans la Bible du Semeur, il est dit, les souffrances inévitables, mes chers amis, ne soyez pas surpris
d'avoir été plongé dans la fournaise de l'épreuve, comme s'il vous arrivait quelque chose d'anormal. Au contraire, réjouissez-vous, car vous participez aux souffrances de Christ, afin d'être remplis de joie quand il paraîtra dans toute sa gloire. Ale w tej mierze, jak jesteście uczestnikami cierpień Chrystusowych, radujcie się, abyście i podczas objawienia chwały Jego radowali się i weselili. Błogosławieni jesteście, jeśli was znieważają dla imienia Chrystusowego, gdyż Duch chwały, Duch Boży spoczywa na was. Ne soyez pas surpris Więc nie bądźcie zaskoczeni, d'avoir été plongé dans le corona. że zostaliście zatopieni w wirusie korona. Ne soyez pas surpris d'avoir été plongé dans le confinement. Że zostaliście zatopieni w zamknięciu. Ne soyez pas surpris que l'Église a dû se réadapter. Że Kościół musiał się zaadaptować. Pourquoi? Dlaczego? Parce que le Seigneur veut faire quelque chose de nouveau. Ponieważ Bóg chce zrobić coś nowego. Mais souvent, on commence bien la course. Często startujemy Et l'Église du temps de Jésus, donc avec la fête des rameaux, a bien commencé. i Kościół w czasie Niedzieli Palmowej za czasów Jezusa dobrze zaczął. Comme Pasteur Lucas l'a dit, ils étaient là en train de célébrer ce dimanche-ci. Tak jak Łukasz powiedział, byli w trakcie świętowania tej niedzieli. Et une semaine après, I tydzień później ils le crucifiaient. krzyżowali go. On commence souvent bien, Często zaczynamy dobrze, mais est-ce qu'on continue avec cette ferveur? ale czy kontynuujemy z tym zapałem? Certains d'entre nous se sont perdus pendant ce confinement. Dużo osób się zagubiło w trakcie tego zamknięcia. On a eu des soucis, Mieliśmy on dużo a été malade, problemów, on a eu byliśmy des chorzy, décès. są ludzie, którzy zmarli. Mais la parole dit quoi dans ce temps difficile dans lequel nous vivons? Ale co mówi Słowo na ten ciężki czas, w którym żyjemy? Elle nous demande, elle nous encourage de continuer. Słowo mówi, żebyśmy kontynuowali. Et il est dit cela plusieurs fois dans la Bible. I to jest powiedziane wiele razy w Biblii. En voici quelques exemples. Właśnie kilka przykładów, Qu'il faut continuer à persévérer dans la foi. że trzeba trwać w wierze, Qu'il faut continuer à combattre le bon combat de la foi. że trzeba kontynuować i bić się w tej bitwie wiary, Qu'il faut continuer à courir vers le but. że trzeba kontynuować bieg do celu, Qu'il faut continuer de courir la course avec persévérance. że trzeba kontynuować bieg z wytrwałością, Qu'il faut continuer la course qu'il nous a tracée. że trzeba kontynuować bieg, który jest wyznaczony. Et il y a une récompense pour celui qui continue. Celui qui persévère recevra la couronne de vie. I jest nagroda dla tego, który będzie wytrwały. Ta osoba otrzyma koronę życia. Et la Bible nous dit encore de continuer à faire du bien. I Biblia mówi nam też, żebyśmy kontynuowali robienie dobra. C'est pas parce qu'on est dans le confinement qu'il faut arrêter les choses. To nie dlatego, że jesteśmy pozamykani, że musimy przestać. Au contraire, il faut se réadapter. Il faut continuer à faire ce que le Seigneur nous a appelés à faire. Przeciwnie, musimy się dostosować i robić to, do czego Bóg nas powołał. Et c'est là où je vais venir à vraiment l'essence même de ma prédication. I tu chcę dojść do sensu, do celu mojego kazania. Souvent, au début d'année, ma belle-fille me rappelle. Często na początku roku moja synowa mi przypomina. Donc, elle est à Londres avec mon fils qui est pasteur. Ils sont tous les deux pasteurs d'une église. Ona jest w Londynie z moim synem i są obydwoje pastorami. Et puis, elle m'a dit, David, quel est ton verset de l'année? I ona mi mówi, Dawid, jaki jest twój werset w tym roku? Ça fait quelques années qu'on fait cela. I to już trwa kilka lat. On essaye de choisir un verset. On essaye de choisir un verset que le Seigneur nous met à cœur I próbujemy wybrać werset, który Bóg nam daje, kładzie na et de serce le mettre en pratique pendant l'année. i wkładać go w praktykę w ciągu roku. Et en jeûnant et en priant, donc Dieu m'avait donné ce verset quand on priait pour notre convention de jeunesse qui va avoir lieu donc dans quelques mois. I poszcząc i modląc się, Bóg dał mi na serce ten werset. Mais c'est aussi un verset qu'on peut appliquer aujourd'hui dans notre vie et le vivre tous les jours. To też jest werset, który możemy włożyć do naszego życia codziennie i żyć nim. Et ça se trouve dans Colossiens 2,
I to się znajduje w liście do Kolosan, donc au verset 6 et 7. drugim liście do Kolosan, werset Oui, verset 6 et 7, chapitre 2. 6 i 7, rozdział 2. Et donc dans ce texte, Paul utilise 3 métaphores. W tym tekście Paweł używa dwóch Trois metafor, exemples, ouais. Donc de marcher, żeby de marcher, chodzić, d'être enraciné żeby być zakorzenionym et de construire. i żeby budować. Mais lisons ce passage ensemble. Przeczytajmy ten werset razem. Je lis dans la nouvelle édition de Genève, second 21. Il est dit au verset 6, donc du chapitre 2 de Colossiens, « Ainsi donc, tout comme vous avez accueilli le Seigneur Jésus-Christ, marchez en lui, soyez enracinés et fondés en lui. » C'est vers la fin. Je ne peux pas t'aider dans une Bible polonaise. Colossiens. Éphésiens, Colossiens. Non, il n'y a pas de problème. Donc ainsi, donc, tout comme vous avez été accueillis, le Seigneur Jésus-Christ, comme vous avez accueilli le Seigneur Jésus-Christ, marchez en lui, soyez enracinés et fondés en lui. Ces versets, en fait, sont un résumé de la vie chrétienne. Chapitre 2, c'est 6 et 7. Jak więc przyjęliście Chrystusa Jezusa, Pana, tak w Nim chodźcie, wkorzenieni weń i zbudowani na Nim i utwierdzeni w wierze, jak was nauczono, składając nieustannie dziękczynienie. Si vous vous questionnez aujourd'hui, pourquoi vous êtes là, Jeśli zadajecie sobie pytanie dzisiaj, dlaczego tutaj jesteście, quel est notre rôle, jaka jest nasza rola, la base, c'est ceci. to jest podstawa. C'est de pouvoir marcher avec lui, Czyli chodzić z Bogiem, d'être enraciné en lui bądź być zakorzenionym et w d'être Boga fondé en lui. i być w Jego D'avoir une fundamencie. fondation, donc afin de ne pas être surpris par les événements. Żeby nie być zaskoczonym przez wydarzenia. Donc on va prendre le premier point qui est marcher en lui. Więc weźmiemy pierwszy punkt, to jest chodzić w Nim. Donc mes amis, il y aura des tempêtes encore. Moi drodzy, jeszcze będą burze Et on peut tomber, on peut chuter. i możemy upaść. Mais l'Éternel dit, s'il tombe, il ne sera pas terrassé, il ne restera pas par terre. Ale Bóg mówi, że jeżeli ktoś upadnie, nie zostanie na podłodze, Car l'Éternel lui prend la main. bo wieczny podniesie go. On va aller dans le livre de Matthieu, donc au début des évangiles, Pójdziemy do Ewangelii Mateusza, au chapitre 14, rozdział 14, versets 28 à 32. od 28 do C'est une histoire que 32. vous connaissez probablement. To jest historia, którą na pewno znacie. Donc on va la lire rapidement. La barque se trouvait déjà au milieu du lac, battue par des vagues. Przeczytamy ją. Vas-y, si tu veux le lire. Vas-y. No. Je lis et puis tu lis. Ça va? Donc car le vent était contraire. Verset 25. À la fin de la nuit, Jésus alla vers eux en marchant sur le lac. Quand les disciples le virent marcher sur le lac, ils furent affolés et dirent « C'est un fantôme !» Et dans la frayeur, ils poussèrent des cris. Jésus leur dit aussitôt « Rassurez-vous, c'est moi, n'ayez pas peur !» Au verset 28, Pierre lui répondit « Jésus, si c'est toi, ordonne-moi d'aller vers toi sur l'eau. » Verset 29, Jésus lui dit « Viens !» Pierre sortit de la barque et marcha sur l'eau pour aller vers Jésus. Au verset 30, on voit quoi? Mais voyant que le vent était fort, il eut peur. Et puis, comme il commençait à s'enfoncer, il s'écria « Seigneur, sauve-moi !» Aussitôt Jésus tendit la main, l'empoigna et lui dit « Homme de peu de foi, pourquoi as-tu douté ?» Ils montèrent dans la barque et le vent tomba. Od 25, a o 4 straży nocnej przyszedł do nich idąc po morzu. Uczniowie zaś, widząc go idącego po morzu, zatrwożyli się i mówili, że to zjawa, i ze strachu krzyknęli. Ale Jezus zaraz do nich powiedział: ufajcie, ja jestem, nie bójcie się. A Piotr odpowiadając mu rzekł: Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. On rzekł: przyjdź. I Piotr wyszedł z łodzi, szedł po wodzie i przyszedł do Jezusa. A widząc wichurę, zląkł się i gdy zaczął tonąć, zawołał mówiąc: Panie, ratuj mnie. A Jezus zaraz wyciągnął rękę, uchwycił go i rzekł mu: O małowierny, czemu zwątpiłeś? A gdy weszli do łodzi, wiatr ustał, a ci, którzy byli w łodzi, złożyli mu pokłon, mówiąc: Zaprawdę Ty jesteś Synem Bożym.
Souvent, quand on parle de ce passage-là, on imagine Pierre qui est là en train de marcher sur l'eau. I często, kiedy mówimy o tym fragmencie, wyobrażamy sobie Piotra, który chodzi po wodzie. J'ai un ami qui m'a dit « Ah, moi j'ai aussi marché sur l'eau une fois. I mam przyjaciela, który mi powiedział, ja też jeden raz chodziłem po Et wodzie. en fait, il nous rappelait un voyage qu'on avait fait en Finlande, I przypominał mi podróż, którą zrobiliśmy en do plein Finlandii hiver. w trakcie zimy. Et les lacs, effectivement, étaient tout gelés. I jezioro było Et en zamrożone. dessous, il y avait de l'eau. I od spodu była woda. Donc pour lui, il avait marché sur l'eau. Więc dla niego on chodził po wodzie. Il a même pu conduire sa voiture sur l'eau, parce Et- que là, il traverse les lacs sur I l'eau. nawet mógł pojechać samochodem po zamarzniętym lodzie. Mais ici, ce n'était pas le cas. On voit que Pierre s'enfonce dans l'eau. Ale tutaj to nie jest taki sam przypadek. Widzimy Piotra, który zaczyna tonąć, Parce qu'il a été vraiment envahi par les circonstances. bo otoczyły go różne wydarzenia. La tempête autour de lui, elle était forte. Burza dookoła niego vent była soufflait. silna, wiatr wiał, Donc ce n'était pas calme. więc nie było spokoju. Et qu'est-ce qui se passe? Il a quitté les yeux de Jésus et il a regardé les circonstances autour de lui. I co się stało? Zdjął swoje oczy z Jezusa i patrzył dookoła. Et à partir de ce moment-là, il a commencé à s'enfoncer dans l'eau. I od tego momentu zaczął tonąć. Et souvent, on s'arrête là. I często zatrzymujemy się tutaj. Mais moi, je me suis posé la question, mais après, qu'est-ce qui s'est passé? Ale ja zadałem sobie pytanie, co się stało potem? La parole dit que Jésus lui tendit la main Słowo mówi, że Jezus wyciągnął do niego rękę, pour le sortir de l'eau. żeby wyjąć go z wody. Il n'a pas dit que Jésus le porta hors de l'eau. Nie mówił, że Jezus wyciągnął go z wody, Donc je suppose qu'en Jésus en tendant la main, Pierre est ressorti de l'eau et a de nouveau pu marcher sur l'eau pour entrer au bateau. więc wyobrażam sobie, że kiedy Jezus wyciągnął go z wody, Piotr zaczął dalej iść po wodzie, żeby wejść do łódki. Et au verset 32, on lit comme quoi il dit, à ce moment-là, le vent tomba. I w 32 wersecie czytamy, że w tym momencie wiatr się uspokoił. Le vent n'est pas tombé quand Jésus l'a sorti de l'eau. Wiatr nie uspokoił się w momencie, kiedy Jezus wyciągnął go z wody. C'est quand ils étaient de retour dans la barque. To było wtedy, kiedy wrócili do łódki. Il y a des tempêtes parfois qu'il faut traverser. Czasami są burze, które musimy Et przejść. si on tombe, et si on a difficile, I jeżeli upadniemy, jeżeli jest trudno, n'oubliez pas qu'il y a toujours quelqu'un qui est là pour vous tendre la main. nie zapominajcie, że zawsze jest ktoś, żeby wyciągnąć do was rękę. Parfois, ça peut être votre pasteur, votre leader, Czasami może to być wasz pastor albo lider, parfois un frère ou sœur de l'Église. brat, siostra z kościoła. Parfois, c'est Jésus lui-même, Dieu lui-même qui tend la main parce qu'il n'y a personne d'autre qui sait vous aider. Czasami to Jezus w własnej postaci, Bóg, bo nie ma nikogo innego. Et c'est le seul qui vous connaît parce qu'il vous a créé. I tylko On was zna, bo On was stworzył. Mais le tout est de ne pas... Ale najważniejsze jest, żeby nie zostać na podłodze. Oui, c'est revenu. Donc, on voit ici qu'il faut vraiment se relever. Więc widzimy tutaj, że musimy się podnieść. Dans la parole, il est dit en Proverbe 4:12, il ne faut pas le prendre, tu vas juste traduire. W słowie czytamy w przypowieściach 4:12. Pendant ta marche, Kiedy idziesz, ton pas sera pas gêné. twój krok nie będzie, nic mu nie będzie przeszkadzać. Et si tu cours, I jeżeli będziesz biegł, tu ne trébucheras pas. nie upadniesz. Et si on regarde juste un peu avant, dans le même chapitre 3 de Proverbes au verset 23, il est dit, alors tu marcheras en sécurité sur ton chemin. I jeżeli popatrzymy troszeczkę wcześniej w przysłowiach 3:23, Et ton pied ne heurtera pas d'obstacle. i kiedy będziesz szedł w ufności, twoja stopa nie spotka przeszkody. Rappelez-vous, notre premier point était de comment marcher avec Dieu dans Colossiens. No, nasz pierwszy punkt to było, jak maszerować z Bogiem w liście do Il y a un Kolosan. homme dans la Bible qui a marché longtemps avec Dieu. Jest człowiek w Biblii, który długo szedł z Bogiem. La Bible, la parole dit 365 ans. Słowo mówi 365 lat. C'est loin de nos 70, 80, pour ceux qui sont vraiment courageux, centenaires. To bardzo daleko od naszych 70, 80, a może 100 lat. Le grand-père de Myriam, il a vécu à 103 ans. Dziadek Miriam żył 103 lata, Donc, mais là, c'était 365. a tutaj 365. Il s'appelait Enoch. Nazywał się Henoch. Et comme pour ceux qui connaissent bien la Bible, ceux qui vivaient longtemps, c'était au début
de l'Ancien Testament. Jeżeli znacie dobrze Genèse. Biblię, wiecie, że to było na początku Starego Testamentu. Au chapitre 5, au verset 24, il est dit Enoch marcha avec Dieu. E, Tu peux juste traduire. Enoch W pierwszej księdze Mojżeszowej 5:24 Henoch marcha maszerował avec Dieu z Bogiem et puis il n'était plus là i później już go nie było, parce que Dieu l'avait pris. bo Bóg go zabrał. Alors qu'est-ce que signifie ce mot marcher en hébreu? Więc co to znaczy to słowo chodzić z Bogiem? Ça signifie faire des allers-retours. To znaczy chodzić tam i z powrotem. Ça veut dire parler, converser avec quelqu'un en faisant des allers-retours, de se rapprocher de lui. To znaczy rozmawiać z kimś, mieć konwersację, przybliżać się do Niego. Enoch marchait bras en dessous et au-dessous, Więc comme des maszerować amoureux. ramię w ramię donc avec Dieu z Bogiem pendant toute sa vie. przez całe życie. Et comment on le sait? I jak wiemy, Parce que dans Hébreu, dans le Nouveau Testament, on parle de nouveau de Enoch. w Hebrajczykach w Nowym Testamencie od nowa mówimy o Henochu. Au chapitre 11, au verset 5. W 11 rozdziale 5 werset, C'est à cause de sa foi że to przez jego wiarę que Enoch a été enlevé pour échapper à la mort. Henoch został zabrany, żeby nie umrzeć. On l'a plus retrouvé parce que Dieu l'avait repris. Już go nie znaleziono, bo Bóg go zabrał. Avant d'être enlevé, I zanim został zabrany, il avait en effet reçu le témoignage qu'il était agréable à Dieu. dostał świadectwo, że był miły Bogu. Là, dans le Nouveau Testament, on voit de nouveau qu'il avait une relation privilégiée avec son Dieu. I w Nowym Testamencie widzimy, że miał relację z Bogiem. Elle était tellement intense I ta relacja była taka intensywna, que sa famille n'a même pas fêté d'enterrement. że jego rodzina nawet nie świętowała jego pogrzebu. Bon, fêter entre guillemets, hein, donc c'est pas vraiment une fête, un enterrement. Świętowała to tak między nawiasami. Nie świętujemy pogrzebu. Mais ici, ils n'ont pas pu lui dire au revoir puisque Dieu a décidé de le reprendre. Ale w tym przypadku nie mogli mu powiedzieć do widzenia, bo Bóg zdecydował go zabrać. Mais lisons un peu plus loin. I przeczytamy troszkę dalej. Un peu plus loin dans la Bible, on voit il est impossible sans la foi d'être agréable à Dieu. Non, ne le prends pas. Donc sans la foi, il est impossible d'être agréable à Dieu. Bez wiary nie możemy podobać się Bogu, Car il faut que celui qui s'approche de lui bo jest potrzebne, że ten, który zbliża się do Boga, croie que Dieu existe musi wierzyć, że Bóg istnieje et qu'il récompense ceux qui le cherchent. i że wynagradza tych, którzy Go szukają. Car c'est par la foi que Noé, Bo to przez wiarę Noe, averti des événements qu'on ne voyait pas encore, ostrzeżony o wydarzeniach, których jeszcze nie widzieliśmy est rempli d'une crainte, i wypełniony trwogą, a construit l'arche pour sauver sa famille. zbudował arkę, żeby uchronić swoją rodzinę. Donc, quel est le côté pratique de cela? Więc jaka tu jest strona praktyczna tego? Comment pouvons-nous marcher avec Dieu? Jak możemy maszerować z Bogiem? Ben, il suffit de lire les Écritures. Wystarczy czytać Słowo. Aujourd'hui, la parole, c'est notre exemple. Dzisiaj Słowo jest naszym przykładem. C'est notre mode d'emploi. To jest nasza instrukcja obsługi. Et on peut le voir j'ai quelques passages, donc on va vraiment le parcourir rapidement. Jean 5 au verset 39. Przedstawimy kilka fragmentów, czyli w Ewangelii Jana 5:39. Vous sondez les Écritures parce que vous pensez avoir en elles la vie éternelle. Studiujecie Słowo, bo myślicie, że znajdziecie w nim życie wieczne. Ce sont elles qui rendent témoignage de moi. Ale to Słowo świadczy o mnie. 2 Timothée 3,16. W 2 Tymoteusza 3,16 Toute écriture est inspirée de Dieu et utile pour enseigner, pour convaincre, pour corriger, pour instruire dans la justice. Całe Słowo Boże jest natchnione, żeby przekonywać, żeby poprawiać, nauczać w prawdzie. Et en Éphésiens 6,17 que vous connaissez tous pour ceux qui ont fait l'école de dimanche. I w Filipian 6:17 znacie na pewno wszyscy. Faites aussi bon accueil au casque du salut et à l'épée de l'esprit, c'est-à-dire la parole de Dieu.
Przyjmijcie kaskę zbawienia i miecz Ducha Świętego. Tak jest napisane w Słowie Bożym. Donc, pour marcher avec Dieu, on doit lire les Écritures. Żeby chodzić z Bogiem, musimy czytać Słowo. Ensuite, il y a la prière personnelle. Później przychodzi modlitwa własna. Enoch, il parlait avec Dieu. Henoch rozmawiał z Bogiem. Il avait une communion avec Dieu. Miał komunię z Bogiem. Et notre façon aujourd'hui de communier avec notre Dieu, c'est de prier. I nasz sposób dzisiaj, żeby komunikować się z Bogiem, to De jest passer du modlitwa. temps personnel avec lui. Spędzanie swojego czasu z De Nim. s'enfermer dans sa chambre et de méditer sur la parole. By zamknąć się w swoim pokoju i medytować nad Słowem. Donc en Éphésiens 6, 18, il est dit « Faites en tout temps par l'Esprit toutes sortes de prières et de supplications. Filipian 6:18 mówi, cały czas się módlcie. En 1 Thessaloniciens 5, 17, il est dit « Priez sans cesse. I Tesalonicja, to do Tesaloniczan 5:17 mówi, módlcie się bez przerwy. » Matthieu 26, 41, il est dit « Restez vigilants et priez pour ne pas céder à la tentation. » I w Mateusza 26:41 mówi, bądźcie czujni, żebyście nie ulegli pokusom. L'esprit est bien disposé, mais par nature, l'homme est faible. Duch jest silny, ale ciało słabe. La méditation, comme je l'ai dit, est importante aussi. Medytacja, tak jak mówiłem, jest ważna też. Mais il y a certaines personnes qui disent, mais on ne peut pas méditer en tant que chrétien. Ale są ludzie, którzy mówią, nie możemy medytować jako Mais chrześcijanie. méditer, c'est quoi? C'est passer du temps sur quelque chose. Medytowanie, co to znaczy? To znaczy spędzanie czasu na czymś. Luther disait, donc la prière, la lecture, la tentation et la méditation forment le ministère, le chrétien parfait, entre guillemets parfait, parce qu'on n'est jamais parfait. Luther mówił, że modlitwa, czytanie, kontemplacja i medytacja tworzą służbę chrześcijanina doskonałego w cudzysłowie, bo nie możemy być doskonali. La méditation est à l'âme ce que la digestion est pour le corps. Medytacja dla ducha jest tym, co jedzenie dla ciała. Et en psaume 1, 2, on peut voir I w psalmie 1, werset 2 możemy qui zobaczyć, trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et la médite jour et nuit. kto znalazł swoją przyjemność w prawie Pana, medytuje go dzień i noc. Le deuxième point que je voudrais aborder dans Colossiens, Drugi punkt, o którym chciałbym mówić w liście do Kolosan, c'est qu'il faut être enraciné. że musimy być zakorzenieni. Une tempête peut vite arriver. Burza może przyjść nagle. Elle peut nous surprendre. Może nas zaskoczyć. Nous, on a été à la mer l'année passée, au mois de juillet, W tamtym roku w lipcu byliśmy nad morzem chez les beaux-parents de ma fille. u rodziców mojej Belle córki, famille. teściów. Et on était dans l'appartement et on était à la plage. Byliśmy w apartamencie i na plaży, Donc l'appartement était juste sur la digue. więc apartament był otwarty na plaży. Et puis j'ai regardé un peu plus loin I zobaczyłem trochę dalej et j'ai dit Myriam, il est temps de rentrer, je crois. i powiedziałam, Miriam, musimy wracać, Le ciel myślę. était vraiment noir. Niebo było czarne, Et nous, on a décidé de rentrer. więc zdecydowaliśmy, że wracamy, Mais il y a beaucoup de gens qui sont restés à la plage. ale wiele osób zostało na plaży. Et à ce moment, en quelques, 15-20 minutes, même pas, I w trakcie 15-20 minut on avait des grêlons et un vent qui a balayé, mais alors toute la plage. zaczął padać grad i zerwał się wiatr, który całą plażę zmiótł. Les parasols volaient partout, donc, et pas les petits parasols de la plage, hein, les parasols qui étaient sur la digue pour les restaurants et les cafés. Donc les grands parasols que vous voyez qui sont normalement bien tenus. I te wszystkie wielkie parasole, które widzicie przed restauracjami, które są dobrze, się trzymają dobrze, fruwały. Et les gens couraient partout dans tous les sens. I ludzie biegali w wszystkie strony. Ils ont été surpris par la tempête. Byli zaskoczeni przez tą burzę. Mais la parole dit qu'il faut qu'on soit enraciné afin de ne pas être surpris.
Ale Słowo mówi, że musimy być zakorzenieni, żeby nie być zaskoczonym. Et le mot enraciné, quand j'ai réfléchi là-dessus, la première chose qui me venait à l'esprit, c'était l'horticulteur. I to słowo zakorzenieni, kiedy o nim myślałem, pierwsza myśl, która przychodzi do głowy, to rolnik. Qui prend soin des arbres et donc des plantes, Rolnik, który zajmuje się roślinami et qui doit faire en sorte que tout soit bien ancré, enraciné. i drzewami, i który zajmuje się tym, żeby te rośliny miały dobre korzenie. Nous savons qu'une plante, pour bien grandir, doit avoir des racines. Wiemy, że roślina, żeby dobrze rosnąć, musi mieć korzenie. Alors on a des plantes très jolies. Więc mamy bardzo ładne krzaki, krzewy. Ma femme, elle aime bien les orchidées. A moja żona lubi orchideę, Mais c'est une drôle de plante parce que toutes les racines sortent du pot. ale to jest taka dziwna roślina, bo jej korzenie wystają z Elles ne sont doniczki. pas dans le sol en fait. Korzenie nie są w ziemi. Ah, elles sont belles. Te kwiaty są piękne, Mais dès qu'il y a un courant d'air, ale jak tylko jest elles tombent wiatr, facilement si le pot n'est pas bien lourd. bardzo szybko, łatwo się przewracają, jeżeli doniczka nie jest bardzo ciężka. Et il faut souvent un tuteur pour l'aider à grandir droit. I często potrzebny jest taki patyk, żeby mogły rosnąć prosto. Mais dans notre jardin, dans le jardin de notre voisin, qui donne sur notre jardin, Więc w ogrodzie naszego sąsiada, który widzimy z naszego il y ogrodu, a un énorme sapin. jest bardzo duża choinka. Et ce sapin, quand la tempête souffle, comme on a eu la semaine passée ou il y a 2 semaines, je ne sais pas, ça a soufflé quand même pas mal sur Bruxelles. I kiedy jest dużo wiatru, tak jak na przykład 2 tygodnie temu, Mon beau-fils me dit, David, un de ces jours, ce sapin, il va tomber. Mon beau-fils. Zięć mi mówi, że Dawid, pewnego dnia to drzewo upadnie. Il dit, même à sa base, donc le tronc, il est en train de bouger. Mówi, że nawet u podstawy, czyli nie Le korzeń, tronc. pień tego pień. drzewa rusza się. Donc, et j'ai dit, attends, ça fait des années qu'il est là. A ja mu mówię, to już wiele lat to drzewo tu Je jest. crois que ses racines sont bien profondes. Myślę, że jego korzenie są bardzo głębokie. Et il tombera pas aussi facilement. Nie przewróci się tak łatwo. Et je crois que c'est cela qu'on doit avoir comme image. I myślę, że to musimy widzieć jako obraz. Nos racines doivent être profondes. Nasze korzenie muszą być głębokie. On doit connaître la parole. Musimy znać słowo. Parce que quand la tempête vient et le vent souffle, Bo kiedy przyjdzie burza i wiatr będzie wiał, quand le corona est là et nous prend par surprise, i kiedy jest właśnie ten wirus korona i nas zaskoczył, il faut être ancré dans sa foi. musimy być zakorzenieni w naszej wierze. On dépend de notre Dieu et ne pas des circonstances. Zależymy od naszego Boga, a nie od otoczenia. Parce que, oui, la vie nous réserve parfois des surprises, Tak, życie może nas zaskoczyć, mais Dieu n'est jamais surpris. ale Bóg nigdy nie jest Dieu il zaskoczony. connaît toute chose est planifiée. Bóg zna wszystko, wszystko jest zaplanowane. L'ennemi, il a des intentions Wróg ma swoje intencje et ces intentions sont mauvaises. i to są złe intencje, Mais Dieu peut transformer ces intentions et les rendre bonnes. ale Bóg może przemienić te intencje i sprawić, że będą dobre. Parfois, c'est un chemin difficile, un parcours difficile, Czasami to jest bardzo trudna droga do przejścia. quand on perd un être cher, Kiedy tracimy kogoś drogiego, quand on perd son boulot, kiedy tracimy pracę, quand on n'a plus les finances qui rentrent, jeśli nie mamy już wystarczająco finansów, quand quelqu'un est fort malade. kiedy ktoś jest bardzo chory, Mais Dieu est notre secours. ale Bóg jest naszą pomocą. Et la tempête nous fait parfois réfléchir. I ta burza czasami sprawia, że zaczynamy myśleć Elle nous repositionne. i zmieniamy pozycję Elle nous fait poser la question, est-ce que ma relation avec mon Dieu est bonne? i zadajemy sobie pytanie, czy moja relacja z Bogiem jest dobra? Ou est-ce que je suis juste un bon chrétien quand les choses vont bien? Czy tylko jestem dobrym chrześcijaninem, kiedy wszystko dzieje się dobrze? Et dès que la tempête est là, je critique mon Dieu et je dis, mais qu'est-ce que tu es en train de faire? I kiedy przychodzi burza, zaczynam krytykować Boga i mówię, no co robisz? Parce que souvent, c'est notre réaction. Bo często tak reagujemy. On peut se poser la question. Możemy sobie zadawać pytanie. On peut questionner Dieu. Możemy zadawać pytania Bogu, Mais notre réaction doit être autre. ale nasza reakcja powinna być inna. On devrait dire, mais Seigneur, qu'est-ce que tu es en train de nous montrer?
Powinniśmy powiedzieć: Panie, co nam pokazujesz? Pourquoi tu me prends par ce chemin? Czemu prowadzisz mnie przez tą drogę? Qu'est-ce que tu veux m'apprendre? Co chcesz mnie nauczyć? Et là, je voudrais inviter Myriam à venir à côté de moi I teraz chciałbym zaprosić Miriam, moją żonę, żeby przyszła obok, pour attaquer le troisième point, żeby zaatakować trzeci punkt. qui sont dans Colossiens la fondation. To jest podstawa. Alors, bonjour. Dzień dobry. Moi, je vais vous raconter une petite histoire. Opowiem wam małą historię. J'aime beaucoup les histoires, ça marque les esprits. Bardzo lubię różne historie, to zostaje w pamięci. Alors, en 2008, W 2008 il y avait un ouragan qui a frappé le sud du Texas. był huragan, który zaatakował Teksas. Et il s'appelait Ike. Vous savez, on donne des noms aux ouragans. Hein. I ten huragan miał na imię Ike. Dajemy nazwy huraganom. Et en fait, il y avait un petit village. On avait construit un petit village, une cité balnéaire. I było małe miasteczko nad morzem. On avait construit ce petit village pour les retraités. I to miasteczko było zrobione dla ludzi na rencie. Il y avait 200 maisons qui avaient été construites le long de la mer. Było 200 domów, które były zbudowane wzdłuż wybrzeża. Et ces retraités, donc, ils avaient aspiré à prendre leur retraite I ci ludzie, którzy już zakończyli pracę dans un endroit bien tranquille, i chcieli spędzić swoją starość w miejscu spokojnym, avec le soleil, ze słońcem, la plage, la mer, enfin, plażą, morzem, tout ce que vous pouvez imaginer. wszystko, co możecie sobie wyobrazić. Et donc, le 15 septembre, on annonce qu'il y a cet ouragan qui arrive. I 15 września usłyszeli, że nadchodzi huragan. Et le 16 au matin, ils viennent constater les dégâts. I 16 rano przychodzą zobaczyć dewastację. Et sur les 200 maisons qui avaient été construites là-bas, I na 200 domów, które były tam zbudowane, une seule est restée debout. tylko jeden został. C'était qu'un amas de planches, de verre, c'est tout ce qui restait. To była wielka góra desek, szkła i wszystkiego, co zostało. Et comme la mer, c'était le vent et la mer s'étaient mêlés, donc c'était devenu comme un marécage. I morze i wiatr pomieszały to wszystko. Et en fait, si vous êtes intéressé de voir l'image vraiment, vous pouvez aller sur Google. Hein. Jeżeli chcecie zobaczyć zdjęcia, możecie znaleźć na Google. Et Google, vous googlez Gilchrist et ouragan Ike. Więc możecie wpisać w Google Gilchrist, huragan Ike. Et vous allez voir cette image de cette maison qui est debout au milieu de cet ouragan. I Au milieu de ces débris. Zobaczycie ten jeden domek, który został pomiędzy całymi tymi zgliszczami. Alors, qu'est-ce qui a fait la différence? I co sprawia różnicę? Pourquoi cette maison, elle est restée debout? Dlaczego ten jeden dom został? On a des gens dans la construction ici. Hein. Mamy tutaj ludzi, którzy pracują w konstrukcji. C'est les fondations, bien sûr. To fundamenty oczywiście. Donc, c'est les fondations qui ont permis que cette maison reste debout. To właśnie fundamenty sprawiły, że ten dom został w całości. Elle avait des fondations solides. Ten dom miał solidne fundamenty. Si on prend le chapitre 3 des Actes, jeżeli zajrzymy do 3 rozdziału Dziejów, on retrouve dans ce récit Pierre et Jean qui montent vers le temple. Znajdziemy tam Piotra i Jana, którzy szli w stronę świątyni. Ce qui est surprenant dans ce récit, I co może nas zaskoczyć w tej historii? c'est que la Pentecôte a déjà eu lieu. Donc le Saint-Esprit est déjà descendu. Że Duch Święty już zstąpił Et qu'il y a déjà eu 3000 âmes qui se sont rajoutées à l'Église. Donc le chapitre 1, le chapitre 2, on vous raconte ça Więc w pierwszym i drugim rozdziale możecie przeczytać, że już 3000 ludzi było zbawionych. Mais Pierre et Jean, ils vont au temple quand même. Ale Piotr i Jan idą do świątyni. Et ils vont au temple
Pour les Juifs, c'était naturel, ça faisait partie de leur culture. Dla Żydów to było naturalne, to było część ich kultury. Ils vont au temple à 9h du matin, ils vont au temple à midi, ils vont au temple à 3h. Idą do świątyni o 9, w południe i o 15. Alors c'est leur routine. Więc to jest taka rutyna. Alors on pourrait se poser la question, mais pourquoi Pierre et Jean, ils se rendent au temple? I moglibyśmy zadawać sobie pytania, dlaczego oni idą do tej świątyni? C'est le vieux système en fait, To jest taki stary system. puisque ils ont parlé aux foules et les gens se sont ajoutés à l'église. Ponieważ oni już przemawiali do tłumów i ludzie poszli, dołączyli się do kościoła. Alors parfois on est dans des époques où on est assis sur 2 chaises. I czasami jesteśmy w takim miejscu, że siedzimy na 2 stołkach. On est attaché au vieux système, on a toujours fait comme ça. Jesteśmy jeszcze zaczepieni o stary system. Alors sur le chemin, dans ce passage, il nous est dit qu'il rencontre un mendiant. I w tym fragmencie jest napisane, że na ich drodze spotykają żebraka. Cet homme, il a toujours été là à la porte du temple. Ten człowiek był zawsze przy drzwiach świątyni. On nous dit que c'était un infirme de naissance. I czytamy, że on był upośledzony, sparaliżowany od urodzenia. Il faisait partie du décor. Więc był częścią dekoracji. Et qu'est-ce qu'il faisait? Il demandait un acte de compassion. I co robił? Prosił o jałmużnę. Donc il interpelle Pierre et Jean. Więc zaczepił Piotra i Jana. Et il leur demande un acte de compassion. I poprosił ich o jałmużnę. Alors Pierre lui dit. I Piotr jej odpowiedział. Alors ça c'est mon interprétation. To jest moja interpretacja. Tu sais mon gars, depuis le départ de Jésus. Wiesz, odkąd Jezus odszedł, nos comptes ils sont bloqués. Nasze konta są zablokowane. Le comptable il est parti. Księgowy też odszedł. On a dû mettre la société de pêche sur pause. Musieliśmy naszą firmę łowiącą ryby zatrzymać. On est en pleine restructuration. Jesteśmy w trakcie restrukturyzacji. On doit recruter du personnel parce que tu sais maintenant on est occupé à faire autre chose. I musimy zatrudniać nowy personel, bo teraz jesteśmy zajęci czymś innym. Bref, c'est compliqué. Więc pokrótce to jest skomplikowane. J'ai pas d'argent. Nie mam pieniędzy. Mais Ale ce que j'ai, to co mam, je vais te le donner. to ci dam. J'ai reçu le Saint-Esprit. Otrzymałem Ducha Świętego. Et avec cette puissance que Jésus m'a laissée, z tą mocą, którą Jezus Chrystus mi zostawił, il m'a dit que je ferais de grandes choses. Powiedział mi, że zrobię wielkie rzeczy. Donc je te le donne. Więc ci daję. Lève-toi et marche. Wstań i chodź. Oh, surprise. Jakie zaskoczenie. Le mendiant se lève. Żebrak podnosi się. Alors vous allez dire, mais quel est le rapport? Qu'est-ce qu'elle veut nous dire? Więc może się zastanawiacie, jaki z tym jest związek, co ona chce nam powiedzieć. Restez avec moi, j'y arrive. Zostańcie ze mną, zaraz powiem. Donc le mendiant se lève. Więc ten żebrak się podnosi. Tout le monde est surpris. Wszyscy są zaskoczeni. Parce qu'ils n'étaient pas tout seuls, hein. Il y avait du monde autour de Pierre et de Bo Jean. oni nie byli tam sami, byli ludzie dookoła. Bien souvent, on n'aime pas vraiment les surprises. I często tak naprawdę nie lubimy niespodzianek. On aime notre routine. Lubimy naszą rutynę. Ce sont des choses qu'on a appris à gérer. To są rzeczy, które już znamy. Mais là, Pierre et Jean, ils sont au temple. Ale tu Piotr i Jan są w świątyni. C'est la maison de Dieu. To jest dom Boga. Est-ce que Dieu il peut bouger dans sa maison? Czy Bóg może się poruszać w swoim domu? Est-ce que Dieu peut bouger dans sa maison? Czy Bóg może się poruszać? Alors, ce mendiant, il était heureux. Więc ten żebrak był szczęśliwy. Il avait reçu la guérison. Został uzdrowiony. Donc, vous vous imaginez, essayez de visualiser ça dans votre tête. Il était en train de sauter. Spróbujcie to sobie wyobrazić w waszych głowach. Był w trakcie, skakał. Sautait comme un cabri, là, vous savez, les animaux. Skakał jak koza. Il louait Dieu. Był szczęśliwy, uwielbiał Boga. Mais les personnes assemblées au temple ce jour-là, ale ludzie, którzy byli zgromadzeni w tym dniu w świątyni, ils étaient surpris. Byli zaskoczeni. Ça dérangeait l'ordre. To przeszkadzało w normalnym przebiegu spraw. Ça dérangeait leur routine. To przeszkadzało w rutynie. Alors la question qu'on pourrait se poser,
Więc pytanie, które możemy sobie zadać, est-ce qu'on a laissé Corona nous surprendre? czy pozwoliliśmy koronie się zaskoczyć? Est-ce que ça a ébranlé nos fondations? Czy to podważyło nasze fundamenty? Est-ce que nous, est-ce que l'Église, on est prêt pour des nouvelles choses, Czy my, Kościół, jesteśmy gotowi na nowe rzeczy, pour voir l'Église autrement? żeby zobaczyć Kościół inaczej? Est-ce que l'on est prêt pour les surprises divines? Czy jesteśmy gotowi na niespodzianki boskie? Parce que Dieu il n'a pas fini avec nous. Bo Bóg z nami nie skończył. Est-ce que les prochaines surprises divines, elles vont ébranler nos fondations? Czy przyszłe niespodzianki boskie zruszą nasz fundament? Alors moi, je vous laisse avec ces questions. Więc zostawiam was z tymi pytaniami. Merci Myriam. Dziękuję, C'est Miriam. de mieux en mieux. Jest coraz lepiej. Est-ce qu'on veut se laisser surprendre par Dieu? Czy chcemy pozwolić się zaskoczyć przez Boga? Moi, ma femme m'a surpris là. Moja żona mnie zaskoczyła teraz. Elle fait ça bien, n'est-ce pas? Zrobiła to dobrze, prawda? Dieu, il a des bons plans pour nous. Bóg ma dobre plany dla nas. Et dans ce passage de Matthieu, pour revenir donc au marché enraciné et fondé en lui, Więc teraz w Mateusza wrócimy do tych 3 punktów. Chodzić z Bogiem, il est dit en Matthieu więc jest powiedziane w Mateusza, qu'il y a deux façons de construire sa maison. Że są 2 sposoby, żeby zbudować dom. Et c'est là-dessus que je vais terminer. I na tym skończę. Soit vous pouvez construire votre maison sur le sable Albo możecie zbudować wasz dom na piasku et vous laisser surprendre par la tempête comme cette maison, ces maisons de villégiature donc aux États-Unis. i pozwolicie się zaskoczyć huraganowi, jak te wszystkie inne domy w Ameryce. Aux États-Unis, ils construisent sans fondation en fait, W Ameryce konstruują bez fundamentów. souvent des maisons en bois I to są często domy z ou drewna, préfabriquées. albo już zbudowane wcześniej. Et quand la tempête vient ou le vent vient, elles sont balayées. I kiedy przychodzi huragan, te domy są zmiecione. Ou est-ce que dans Matthieu 7, il est dit, Czy tak jak jest napisane w Mateusza 7, donc je vais prendre à partir du verset 25, donc la pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé, elles se sont déchaînées contre cette maison. Elle ne s'est pas écroulée parce qu'elle était fondée sur le rocher. Więc przeczytamy od wersetu 25. I spadł deszcz ulewny, i zebrały rzeki, i powiały wiatry, i uderzyły na ów dom, ale on nie runął, gdyż był zbudowany na opoce. Donc il y a deux façons de voir les choses. Więc mamy 2 sposoby, żeby widzieć. Vous pouvez soit être enraciné et fondé dans la parole, dans la prière, dans une relation avec votre Dieu. Albo możecie być zbudowani i zakorzenieni w relacji, w fundamencie Bożym Et avoir une maison qui résiste quand la tempête arrive. i mieć dom, który się ostoi, kiedy przyjdzie burza. Ou d'être enraciné comme l'orchidée, si Albo, je peux donner l'image. albo być zakorzenionym tylko tak jak orchidea. Être une belle fleur le dimanche au culte, Być pięknym kwiatem w niedzielę na nabożeństwie, lever les mains, prier, podnosić ręce i modlić się, mais pas avoir des racines profondes. ale nie mieć głębokich korzeni. Et quand le premier défi, la première difficulté arrive, I kiedy pierwszy problem przychodzi, ben, on ne résiste pas, on tombe. upadamy. Je vous laisse avec cela. Zostawię was z tym. Il y a la dernière partie que vous pouvez lire à la maison de Colossiens I jest jeszcze ostatnia część, którą możecie werset. przeczytać w domu, Kolosjan. qui dit qu'il faut abonder dans les actions de grâce, Ten werset, który mówi, że musimy być, qu'il faut remercier Dieu pour ce qu'il fait. wchodzić w czyny w łaskę. Parce que Dieu, il veut qu'on l'honore et on le remercie. Bóg chce, żebyśmy Go honorowali i żebyśmy Mu dziękowali. Et avant de prier, I zanim się pomodlimy, j'avais juste un passage que j'avais reçu pendant le moment de louange. mam taki werset, który przyszedł do mnie w trakcie uwielbiania. En fait, je l'avais lu ce matin et puis c'est revenu à mon esprit.
Przeczytałem go dziś rano i później Et on c'est peut-être wrócił. pour quelqu'un qui est en train de regarder, I to może jest dla ou kogoś, quelqu'un ici. kto nas ogląda, albo kogoś, kto jest Donc c'est en tutaj. Matthieu 6, Więc to jest w Ewangelii Mateusza 6 et c'est du verset 25 au verset 34, vous pouvez le lire. i to jest od wersu 25 Mais Dieu veut dire à quelqu'un ici présent, do ou qui sont 34. en train de regarder sur le web, Bóg chce komuś powiedzieć, kto ogląda albo jest tutaj, ne vous inquiétez pas nie troszcz się pour votre vie et de ce que vous mangerez, ni de ce que votre corps, de quoi vous serez vêtu. Nie troszcz się o twoje życie, czy o to, co będziesz jadł, czy w co będziesz się ubierał. Regardez les oiseaux du ciel. Zobaczcie ptaki na niebie. Dieu en prend soin. Bóg się nimi zajmuje. Chaque jour. Każdego dnia. Il est dit donc à la fin au verset 34, ne vous inquiétez donc pas du lendemain, car le lendemain aura soin de lui-même. À chaque jour suffit sa peine. W wersecie 34 pisze: nie troszcie się więc o dzień jutrzejszy, gdyż dzień jutrzejszy będzie miał własne troski. Dosyć ma dzień swego utrapienia. Je crois que Dieu veut vraiment que ces moments dans lesquels nous vivons aujourd'hui, on puisse les remettre à lui. Myślę, że Bóg chce naprawdę, że te momenty, w których teraz żyjemy, żebyśmy je oddali Bogu. Et si vous avez des questions, I jeżeli macie pytania, remettez-les à lui. Zwróćcie się do Boga, Parce que c'est lui qui connaît toutes choses, qui est en contrôle de toutes choses. bo On zna wszystko i kontroluje wszystko. Amen. Amen. On va prier ensemble. Seigneur, nous voulons te remercier pour ta parole. Boże, dziękujemy Ci za Twoje słowo. Nous prions que ce qui a été semé ne tombe pas dans une terre qui n'est pas fertile. Modlimy się, żeby słowo, które zostało zasiane, nie upadło na nieurodzajną glebę, Que tu parles au cœur. żebyś mówił do naszych serc Et que tu touches cette personne maintenant qui est inquiète. i żebyś dotknął tej osoby, która w tej chwili się Qui ne martwi, sait peut-être pas comment elle va faire demain. która może nie wie, jak jutro Que ce zrobi, soit au niveau des finances, que ce soit à d'autres niveaux, au niveau du travail. czy to jest na poziomie finansów, czy pracy. Tu es celui qui la connaît et qui va prendre soin d'elle. Ty, Panie, znasz tą osobę i zajmiesz się nią. Nous te demandons de bénir chacun, Prosimy Cię, żebyś błogosławił każdego, de bénir l'Église évangélique polonaise ici dans cette région de Bruxelles, żebyś błogosławił Polski Kościół Ewangeliczny w Brukseli, qu'elle puisse continuer à briller, żeby ten Kościół mógł être un świecić, phare dans la région żeby mógł być latarnią w tym regionie et amener la lumière là où il y a les ténèbres. i żeby niósł światło tam, gdzie jest ciemność. Merci parce que tu as des bons plans Dziękuję, Panie, bo masz dobre plany pour Lucas et pour toute l'équipe ici présente. dla Łukasza i całej ekipy tutaj Nous les obecnej. bénissons maintenant dans le nom de Jésus. Błogosławiamy ich teraz w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Amen. Dziękujemy Dawidzie za słowo. Merci David pour la parole. Wierzę, że również te słowa prorocze, które były powiedziane, Et j'espère que la parole prophète qui a été dit, chcę zachęcić tę osobę, że jeśli jest ktoś, kto właśnie jest w takiej sytuacji, to żeby uchwycił się, jest to odpowiedź prosto z nieba. je veux encourager la personne qui est dans cette situation difficile, qu'elle attrape cette parole et qu'elle sache que c'est une réponse du ciel. Wiecie, jestem budowlańcem. Vous savez, je suis un constructeur. Budujemy, On construit, zmieniamy. on change. I wiecie, co jest najtrudniejsze? Et vous savez ce qui est le plus difficile? Najtrudniejsze jest rozpocząć od fundamentu, Le plus difficile, c'est commencer par des fondations, bo on wymaga wiele wysiłku. car ça demande beaucoup d'efforts. Wymaga sprawdzenia gruntu. Ça demande de vérifier le sol. I czasami jest tak, że koszt fundamentu Et parfois, le coût de fondation, jest kosztem 1/3 całej budowy. c'est le coût d'un tiers de toute la construction. I tak samo jest z naszym Bogiem. Et c'est pareil avec notre Dieu. I tak jak Dawid przeczytał 27 wersetu w Ewangelii Świętego Mateusza, Et comme David a lu à partir du verset 27 dans l'évangile de Matthieu, to ja chciałbym, żebyśmy przeczytali od wersetu 24, bo on pokazuje, jak się zakłada fundament. et moi je voudrais qu'on lise à partir du verset 24, car ça montre comment on peut poser les fondations. Każdy więc, kto słucha tych słów moich i wykonuje je, będzie przyrównany do męża mądrego, który zbudował dom swój na opoce.
i spadły udewny deszcz i zebrały się rzeki i powiały wiatry i uderzyły na ów dom, ale on nie runął, gdyż był zbudowany na opoce. C'est pourquoi toute personne qui entend ces paroles et que je dis et les met en pratique, je la comparerai à un homme prudent qui construit sa maison sur le rocher. La pluie est tombée, les torrents sont venus, le vent ont soufflé et se sont déchaînés contre cette maison. Elle ne s'est pas écroulée parce qu'elle était fondée sur le rocher. A każdy, kto słucha tych słów moich, lecz nie wykonuje ich, przyrównany będzie do męża głupiego, który zbudował swój dom na piasku. Mais toute personne qui entend ces paroles que je dis et ne le met pas en pratique ressemblera à un fou qui a construit sa maison sur le sable. To słowo nam pokazuje, że potrzebne jest posłuszeństwo Cette parole nous montre qu'on a besoin de l'obéissance i wdrążenie tego słowa, które słyszymy. et mettre la parole en pratique. I tak, Dawidzie, tak jak właśnie powiedziałeś, żeby polski kościół był latarnią. Et oui, David, comme tu as dit, que l'église polonaise soit une lanterne. I ta latarnia to nie jest jedna osoba, Et ce n'est pas, cette lanterne, ce n'est pas une personne, ale to jest cały kościół. mais c'est toute l'église. I cały kościół ma świecić. Toute l'église doit I briller. jako kościół chcemy świecić. Et autant que l'église, on veut briller. I nawet jeśli przyjdzie jeszcze inna korona, Et même s'il y a un autre virus to corona qui chcemy vient, świecić on veut i briller przekazywać tą nadzieję tam, gdzie jej nie ma. et passer cette espérance là où il n'y en a pas. I dlatego Et c'est pour ça musimy więcej modlić się, nous devons prier encore plus, pościć. jeûner. Właśnie, modlitwa. Ouais, oui, la Tak jak prière. Dawid powiedział. Comme David l'a Jest to dit, sposób mówienia, c'est une façon relacja z Bogiem, de parler, ale et i również słyszenia Jego woli w naszym życiu une relation avec Dieu, i mais aussi wdrażania Go w nasze życie. entendre sa volonté dans notre vie et mettre ça dans pratique. I owocem tego będzie właśnie świecenie. Et le fruit de ça, ça sera cette lumière. Amen. Amen. Kochani, chciałbym jeszcze powiedzieć kilka ogłoszeń. Je voudrais encore dire les annonces. W tym tygodniu Cette semaine, mamy grupy domowe online. nous avons des cellules de maison en ligne, Wtorek, środa i piątek. mardi, mercredi et vendredi. A więc osoby, które chciałyby się połączyć z taką grupą, to mogą zawsze napisać do kościoła. Alors les gens qui voudraient y participer, vous pouvez toujours écrire à l'église. Będziemy mogli podać link. On va vous donner un lien. I chcę was zachęcić, bo wielu ludzi się połącza nawet z zewnątrz Belgii. Et on veut vous encourager car il y a beaucoup de gens qui habitent en dehors de Belgique. I nawet ci, którzy mieszkają, ale nigdy nie byli na takiej grupie, to połączają się też i to jest bardzo dobry czas. Et aussi les gens qui habitent en Belgique mais qui n'ont jamais participé à ce genre de groupe, ils ont envie de participer. Chcielibyśmy też ogłosić, że we wtorek Et on voudrait aussi annoncer que mardi, o godzinie 19 à 19h, będzie zrobione małe nabożeństwo, il y aura un petit culte które nas wprowadzi qui va nous faire rentrer do tego, co się wydarzyło, do śmierci i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. qui va nous faire rentrer dans ce qui s'est passé dans la mort et la résurrection de A więc Jésus-Christ. jeśli są osoby, które będą chciały dołączyć, to proszę pisać, Alors, s'il y a des personnes qui veulent y participer, alors dlatego że miejsca są ograniczone. n'hésitez pas à nous écrire car il y a peu de place. W czwartek jest modlitwa tutaj na tym miejscu. Jeudi, il y a la prière ici sur cette place. Bardzo dobry czas. C'est un temps Czas formidable, walki. un temps de bataille, Czas, kiedy możemy spotykać się z Bogiem, modlić się o siebie nawzajem. un temps où on rencontre Dieu et on peut prier pour nous tous. I o tych, których może nie ma, a wiemy, że jest im ciężko. Et prier aussi pour ceux qui sont absents, mais on sait qu'ils ont un moment difficile. Chcemy też prosić, abyśmy się ciągle modlili o grupę, która wychodzi w soboty wieczorem na ulicę. Je vous demande aussi de prier pour le groupe qui sort tous les samedis vers les gens sans domicile, Dlatego, że oni potrzebują takiego duchowego wsparcia. car ils ont besoin de cette force spirituelle. I wiecie, czasami wyjście jest łatwiejsze niż zostanie w domu i modlitwa. Vous savez, parfois, sortir dehors, c'est plus facile que rester à la maison et prier. Ale modlitwa właśnie otwiera drzwi Mais la prière ouvre les portes i otwiera również ludzkie serca. et ouvre aussi le cœur des gens. I jeśli Pan nie powróci, Et si Dieu ne sera pas de retour,
Spotkamy się jeszcze raz na tym miejscu Alors la semaine prochaine, on se rencontre ici sur cette place o godzinie 15. à 15h. Zapraszamy wszystkich na online On vous invite tous en ligne. i wierzymy, że ten cały tydzień, który będzie przed nami, będzie tygodniem owocującym. Et on croit que la semaine qui est devant nous, ça sera une semaine pleine de fruits, Gdzie będziemy szli za Bogiem, où on va suivre Dieu, gdzie będziemy wkorzenieni w Boga où on va être enraciné en Dieu i gdzie będziemy mogli mieć coraz bardziej solidne fundamenty w Nim. et où on va avoir des fondations de plus en plus fortes en lui. Niech Wam Bóg wszystkim błogosławi. Que Dieu vous bénisse. Amen. Amen.